Jawohl, servus. Es geht weiter bei The Sims 3. Ja, pass auf. Ich schalt gleich mal um in den Live-Modus. Wie is denn das gegangen? Ah, da unten. Ja, pass auf. Heit möcht ich das Zimmer von der Carla umbauen. Das wird nämlich das da unten, gell? Ich mein, schau dir mal das an. Total schäbig, gell? Die letzte Rumpelkammer. Aber die müssen erst mal aufstehen. Die schlaft noch. Der Hubertus. Ja, wart einmal, der hat Hunger. Hubertus, in die Küche. Er gibt nämlich einen Kuchen. So, wer meckert da? Wie schaut denn da aus? Sie pennt, gell? Die Fahrgemeinschaft. Was is noch eine Stund? Wer hupt denn da? Oh Gott, ich bin Hubertus. Oh, Kollege, schafft er das noch? Schon, oder? Da muss er halt ein bissel schneller essen. Ja, so mit der Kohl schön. Der tut da draußen zocken. Das is doch die Carla, gell? Ja, wart einmal. Dann kann ich doch, Moment, mein Zimmer umbauen. Dafür gehen wir gleich mal in den Baumodus. Ja, pass mal auf. Jetzt werd ich da alles auswerfen, gell? Schau, wie das ausschaut. War das von mir? Nicht, oder? Das kann ich mir gar nicht vorstellen. Der Spiegel. Ja, du kriegst einen neuen. Und jetzt werd ich gleich mal, pass auf, die Fenster. Das werd ich da mal setzen, ha? Das is mittig, schon, oder? Könnte man meinen. Ich werd nämlich das neue Bett, werd ich da ersetzen. Aber jetzt mal fangen wir an mit dem Boden. Ein schöner Boden is da über die Sicke. Und da herum haben wir einen Teppich. Was haben wir denn da? Ein Parkettboden. Ich würd mal sagen, da nehmen wir einen Teppich. Verschiedenes. Ein Teer- und Schotterboden. Voll gar nicht auf, gell? Schaut aus wie ein Teppich. Ein einfacher Boden. Einfach und dunkel. Weiß ich nicht, nehmen wir den hier. Moment. Digga, oder? Ich mag einen Teppich haben. Ein Teppich. Was soll denn das sein? Was ist das? Ein Kiesbettboden. Aus den 70er. Ein Teppich. Da tät ich mal sagen, wir nehmen den roten, oder? Hab ich den irgendwo? Nicht, gell? Nicht, dass ich das doppelt und dreifach hab. Schau das. Ein roter Teppich für die Carla. Halt, Moment. Beide Wände. Da werd ich wahrscheinlich irgendwas Grünes nehmen, ha? Ich mein, die Carla steht ja auf die Natur, gell? Etwas Grünes. Wie schaut denn aus? Ein knappes Angebot. Ja, um Gottes Willen. Glaub ich, ein bissel zu kräftig. Ja, haben wir denn irgendwas mit Blumen, ha? Ein Anstrich. Zu kräftig, oder? Ja, pass mal auf. Jetzt nehm ich einen einfachen Anstrich, gell? Und dann werd ich umgestalten. Nehmen wir das da. So, mein Kumpel, gibt's da was mit der Sockelleiste? Da is gar nicht dran. Do is eine. Moment. Nemme ma des do. Do hammer nämlich eine Sockelleisten. Un jetzt werd die, Moment. Nein, des brauch ich. Die is e bissel umgestalten. Ja, wenn ich mich recht erinner, dann gibt's do irgendwo Blumen. Bloß wo, gell? Textilien. Abstraktes. Abstrakte Blumen. Wobei, des geht eigentlich, oder? Schau dir des an. Die mach ich vielleicht, Moment. Vielleicht e bissel grüner. So vielleicht, hä? Ich dät mol sagen, des passt, oder? Aber des Ding do, des Tuch, kann ich des weghauen? Schon, gell? Aber des schaut beschissen aus, schön. Alter. Ja, pass auf, des mache ma. Oh Gott, was hab ich gemacht? Eine Katastrophe. Ich wollt doch des bearbeiten. In Grün, nein. Favoriten. Ich hab doch keine Favoriten. Ich brauch einfach einen Anstrich, oder? Oder was Rotes, hä? Oder lieber in Weiß. Glaub ich besser. Oder, Moment. Ich brauch irgendwas unter des Tuch. Is des möglich? Pass auf, ich nemm des do. Punkt und Ende, gell? Und do hau ich grad noch diese Blemme uff. Ja, pass auf, die Blumen, die waren do erinnert. Check des, so mach ich's. So, mit die Fenster do heraus. Die kannt ich doch eigentlich noch. Sieht des do, ja? Wie schaut denn des aus? Moment, do bin ich do unten. Des vielleicht do, ja. Ich weiß ja net. Des is besser, net, oder? Des loss ich do hinten. Ja, pass auf, jetzt brauch ich gleich mol e Bett, gell? Ein Bett für die Carla. Was hammer do? Was soll des sei? E Deck ohne Bett. Wo gibt's denn sowas? Ein Doppelbett für 900. Des kannt ich doch eigentlich do herstellen. Wie schaut denn des aus? Geht, oder? Dät ich sagen. Oder eins do hammer. Lieber mittig, oder? Und dann brauch ich im Moment einen Nachttisch. Sag mol, hat die eigentlich e Lampe gehabt? Schaut des so finster aus. Ein Nachttisch. Ja, wart emol, die Farb do. Die gefällt mer einfach net, gell? Die Holzfarbe. Ja gut, aa net besser. Dann nemme ma doch lieber, nemme ma des hier. Check des. Schaut e bissel gemütlich aus. Jetzt muss ich mir das grad merken, gell? Bei den Favoriten. Ja, pass auf. Ein Krabbennetz-Beistelltisch. Ja gut, ein Hauch von nichts. Perfektes Gestell. Der runde Mülleimer. Wie schaut denn aus? Was hab ich denn eigentlich da rum? So eckige. Ein Beistelltisch für Cowgirls. Geil, den nehmen wir her. Ich weiß ja nicht, nemm ich zwei oder einen? Normalerweise klangt einer. Tät ich einfach mal so sagen. Jetzt braucht er grad einen Moment. Eine andere Farbe. Meine Favoriten. Leg der da, Mann. Damit er so ähnlich ausschaut. Passt, oder? Und dann brauch ich noch, ganz wichtig, eine Lampe. Sie haben grad zwei Beistelllampen, gell? Ja, pass auf, so nehmen wir. Was nemm ich da? Was soll das sein? Lampen. Ja, warte mal. Ich brauch eine zum Hinstellen. Eine Tischlampe. Glückliche Blumen. Ja, da schau her. Wow, schön, wie die leuchten. Und die stell ich da her. Aber es ist noch ein bissel zu finster, gell? Muss ich zugeben. Warte mal. Jetzt Tag oder Nacht? Jetzt aber Nacht. Da hinten ist noch ganz schön finster, gell? Ich werd noch ein paar Wandlampen mitbringen. Wo nemm ich da? So, mir geht das mittig, gell? Nicht, gell? Mittig da her. Weil ich mag ja nicht. Ja, was soll denn das sein? Das da hinten, ha? Schaut scheiße aus, oder? Da ist grad das Eck hinten beleuchtet, aber das restliche Zimmer nicht. Oder direkt eine Deckenlampe. Wie schaut das aus? Aber da hinten hab ich trotzdem nix, gell? Scheißdreck. Die Wandlampe Freudestrahler. Wie schauen die aus? Eine Katastrophe. Ja, pass auf, die geht da her. Sag das. Und dann tu ich noch Geht, oder? Eigentlich brauch ich die gar nicht mehr, oder? Die Tischlampen. Sag das. Das sollt langen, tät ich moinen. Oder? Ja gut, schaut beschissen aus. Die losse mer do. Ja, pass auf, die Beleuchtung hammer, gell? Jetzt brauche mer grad noch e bissel Einrichtung. Am besten wieder en Schrank, gell? Die Schränke. Bücherregale. En Schnapsregal, also en brauch ich net. So, wie passt des do rein? Net, gell? Doch, passt rein. Ja, nemm ich des do, hä? Oder? Eine Kommode von Moda. Oh. Die Steinholzkommode. Ja, pass auf, ich nemm die do. Die hat mer besser gefallen. Aber die muss ich wieder umstylen. Weg des. Die Griffe. Was hab ich do für welche gehabt? Nimmer so genau, ha? Do hab ich goldene Griffe gehabt. Ja gut, jetzt hammer's golden. Auf die Kleinigkeit müsse mer schon schauen, gell? Ja, pass auf, jetzt brauche mer noch e paar Pflanzen, ha? Bissel Deko. Etwas Deko. Pass mal auf, do die Wände her. Ja, kann ich denn do übers Bett was hängen? Was is denn des für e Fetzen? Ein Bild. Ja, pass auf, irgendwas Längliches. Oh Gott, des is groß. Scheiße. Ein Schnapsregal, schön. Pass auf, des hängen mer do her. Der Gute-Nacht-Schnaps. Wow, schau des an. Weiß ich net, brauche mer so was? Ja gut, do kriegen mer des hin. Do is des Bett so hoch. Maximus, ja, 6. Ja, pass auf, auf die andere Seite. Nein, ich muss mal wenden. Vielleicht auf die Seite. Dass mer do links und rechts was hinhängen. Ja, was is denn des? Is aber zu groß. Skyline von Capital City. Für 2300, wow. Ja, pass auf. Die Kohle hammer ja, gell? Geht schon mal. Erntezeit. Hängen mer do her. Und do hinten hammer en Spiegel gehabt, gell? Ein Spiegel. Der Spiegel der Veränderung. Ja, sag mal, Kumpel, den hätt ich gern mittig, gell? Muss ich zugeben. Des schaut e bissel schön aus. Oh Gott, schön, die ganze Mauer. Ja, wart einmal, den hammer unten, oder? Kann des sein? Schon, gell? Den hammer schon mal. Dann nemme mer halt den do, oder? Passt ja genauso. Und da möcht ich noch eine Pflanze oder zwei. Eine Pflanze, bitteschön. Oh Gott, en ganzen Christbaum. Ja, was soll denn des sein? Was is des? E Skulptur. Die kannt ja, Moment, do uffstelle, oder? Was is des? Die Lilly, pass uff. Die stelle mer. Nein. Die stell i do her. Passt, oder? Un dann brauch i noch irgendwas Größeres. Oh, des is net, gell? Der Muschelblumentopf. Do schau her. Den tun mer do her. Weg des. Un i dät mol sagen, des passt, oder? Erst emol. Des heißt, mir gehn widder ossi. Pass uff.